kad kanpanny pour eleksyon ki pou deroule le 25, 26 ek 27 Septanm, SBC i prezant ou en lot kat progranm politik an faver bann kandida ki pe debout pour eleksyon prezidansyel. I annan an tou wit kandida e yer nou ti pas progranm 26 minit an faver Msye Ralph Volcere, Msye Kisnon Louise, Msye Marco Francis ek Msye Charles de Clarisse. Tanto, bann progranm i pou lo lapar sa kat kandida swivan: Dokter Patrick Herminie, kandida United Seychelles, US, Msye Wavel Ramkalawan, kandida Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Msye Robert Moumou, kandida Seychelles People's National Movement, SPNM, Msye Alain St Ange, kandida Lalyans Nouvo Sesel, LNS. Lord in ganny determinen par en tiraz osor ki Komisyon Eleksyon ti fer. Tou pwennvi ki pou eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa bann kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Premye progranm i an faver Dokter Patrick Herminie, ki kandida United Seychelles, US. Ki nou ti pe rode ankor? Kwa ki ti napa an plis ki ou ti anvi? Seselwa, bann frer ek ser, nou'n viv sa dernyen 5 an ansanm. Parey ou, mon'n viv e partaz sa dezapwentman e sa bann difikilte ki nou'n bezwen traverse pandan sa dernyen 5 an. Mwan osi, parey ou menm, mon'n espere pour vwar promes ki ti ganny fer ganny delivre, me anven. Mon'n akoute lamazorite Seselwa pandan ki zot in sey zot mye pour viv zot lavi pli meyer posib ki zot in kapab. Mon'n vwayaze atraver nou pei e koz avek nou lazenes ki bokou zot ti ganny anbete dan dernyen eleksyon e apre zis ganny kit ater. Mon'n pas bokou letan pour koz avek nou bann vyeyar e retrete ki ti ganny promet ki zot larzan sekirite tou le mwan pou ariv ziska 10 000 roupi, me sa pa'n zanmen arive. Mon'n koz avek bann viktim pli gran leksplozyon dan nou pei. E la, preski 2 an pli tar, ni en rapor pour vreman dir nou ki'n arive, nou pa ankor gannyen. Mon'n koz avek bann travayer ki de zour an zour pe kontinyelman travay pour nou pei, me souvan i konmsi zot travay pa ganny apresye. Par koup long service allowance, ouswa souvan zot ganny akize ki zot pe trenn lipye, kan se zot ki pe skente pour batir sa lekonomi e kree larises pour nou pei. Par kont, bann politisyen zot, zot in ganny zot gratwite fasilman. Tandis ki ou, konman sa travayer, ou bezwen pas dan bann manboulouk zis pour ou ganny en 13enm mwan saler. Mon'n koz avek kominote biznes ki de zour an zour pe skente pour kapab fer zot biznes kontinyen sirviv. Dan tousala, mon'n debout akote zot. Ser, frer, pep Seselwa, mon vin devan zot avek tou limilite. Sa eleksyon ki nou pe al pas ladan i probableman eleksyon pli enportan pour nou pei. Sa i akoz nou pou bezwen ansanm, konman en nasyon, pran en desizyon. Sa desizyon pou dir si nou anvi nou pei i kontinyen dan sa presipis e move gouvernans parey nou'n vwar pandan sa dernyen 5 an, si nou anvi vwar nou demokrasi kontinyen regrese e vwar labi pouvwar parey nou'n vwar dan nou pei, sirtou dan Lasanble Nasyonal. Nou ti ganny dir Sesel pour tou son zanfan. Me ofet, ki nou'n vwar? Nou'n vwar ki zis en minorite ris ki'n benefisye, pandan ki lavas mazorite Seselwa in vin pli mizer. Ou aswar ki pe swiv mwan, ou pou dakor avek mwan ki dan nou pos ozordi i annan mwens larzan ki 5 an pase. Tanto, mon le dir ou ki parey tou eleksyon, sirtou sa enn eleksyon, pou annan bokou tapaz, kot bokou dimoun pou sey vin rod ou konfyans e dir ou bann zoli parol pour reste o pouvwar. Ankor enn fwa, zot pou promet lesyel e later. Sa enn eleksyon pou osi enn ranpli avek lensilt e kalomni e latak personnel, sirtou lo nou dan United Seychelles. Me nou'n pare pour al lo sa fron batay e nou reste fikse lo nou misyon pour sov nou pei. Seselwa, nou swa i kler, akoz United Seychelles i sel opsyon pour Sesel. Patrick Herminie ti ne le 22 Septanm 1963, Baie Sainte Anne Praslin. Zis en an avan parti SPUP, ozordi United Seychelles, ti ganny kree. In grandi dan en zenerasyon ki'n konn lamizer, me ki'n osi ganny sa sans pour epanouir dan lavi atraver loportinite kree zisteman par parti SPPF, pour li vin en zonm debrouyer e kree en karyer konman en dokter. Apre son letid liniversite, Dokter Herminie in travay e fer son kontribisyon dan nou sistenm lasante, kot in progrese dan son karyer konman en profesyonnel lasante e in okip bokou pozisyon kle. Avek retour miltiparti an 1992, i ti vin pli zenn manm SPPF ki ti form parti Komisyon Konstitisyonnel ki ti drafte Konstitisyon nou Trwazyenm Repiblik. I kler ki Dokter Patrick Herminie ti parmi bann premye politisyen ki ti pou zwe en rol dan politik modern Sesel. Son devouman, son disiplin e son natir konman en zonm pour travay dir ti vitman fer ki son talan ti ganny idantifye e i ti evantyelman ganny apwente konman dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal e an 2007 i ti vin Speaker Lasanble Nasyonal Sesel. In dan sa rol ziska 2016. Dan son rol konman Speaker, i pa'n aktiv zis isi Sesel, me in deservi lo bann komite enternasyonal parey Komite Egzekitif Forum Parlmanter SADC e konman Chairman Konferans bann Speakers sorti dan bann pei Commonwealth. Avek tou sa leksperyans ki ti'n akerir dan gouvernman, ti napa en lot dimoun pli byen pase an 2017 pour ganny konfye sa manda pour diriz Lazans pour Reabilitasyon e Lalit kont Labi Drog, APDAR. An 2025, napa en kandida pli kalifye avek leksperyans gouvernans ki pou pare pour al dan State House e pour konmans gouvernen depi premye zour ki Dokter Patrick Herminie. I sa zonm ki annan sa devouman e tenasite ki demande pour asiz dan sez Prezidan. I annan sa leker, i annan sa konpasyon neseser ki demande pour diriz en nasyon, me i osi annan sa kouraz pour pran desizyon difisil ki sirman i pou bezwen pran konman Prezidan. E i annan sa zorey pour ekout son pep. I pou fer sa akoz deza i pe fer li konman sa dirizan politik for, me osi konman sa papa e konman en mari. I definitivman ferm dan bann desizyon ki in pran. I anmenn dimoun ansanm, sirtou kot i konsern bann desizyon ki vreman enportan. E sa bann keksoz ki ou vwar dan lafason ki parti depi ler in pran, letan zot zwenn ansanm pour zot prepare pour bann aktivite and so on. So, i enn ki toultan kolektif. I annan pasyon pour dimoun, i annan bokou konpasyon. E petet sa i bann keksoz ki in gannyen konman en dokter, si oule, son profesyon konman en dokter. So, kot ou bezwen definitivman kontan dimoun. I en dimoun ki ekoute e kapab apresye bann diferan issues ki dimoun i met devan li. Sa osi kapab bann lefe ki kot in grandi, you know, lafanmir i pa ti enn ki ti sitan eze. So, zot osi tou, zot in struggle. So, i permet li kapab annan lanmour pour lezot. Ser, frer, pep Seselwa, mon fyer pour ganny sa loportinite pour debout devan ou ozordi konman kandida vis prezidansyel obor Dokter Patrick Herminie. Mon santi mwan privilezye ki in demann mwan pour al avek li lo sa parkour pour deservi nou pep. Avek tou sa letan ki mon'n pase akote li, mon napa okenn dout ki se li ki meyer zonm pour vin alatet nou pei. Dokter Herminie in annan kouraz ler tou ti krwar ki nou parti ti'n fini, ki US in mor. Se li ki ti annan sa determinasyon e sa kouraz pour relev nou parti. In fer li parfwa dan bann sirkonstans tre difisil, in ganny targete, me in reste for. Alors, mon napa okenn dout ki apre tou sa bann difikilte ki Dokter Patrick Herminie in bezwen sirmonte, i pou annan sa menm kouraz pour li diriz nou pei. E mwan, mon pou la obor li, pe donn li tou mon sipor. Sa travay ki parti United Seychelles in fer, pa fek konmanse yer. Sa i en travay ki'n konmanse depi ler US in sorti dan gouvernans pei. E Dokter Patrick Herminie, konman prezidan parti, in demontre son abilite, son kapasite pour kapab anmenn parti United Seychelles kot in arive ozordi. E sa in osi ganny konplimante avek Onorab Sebastien Pillay, ki lider lopozisyon, ki pe reprezant nou parti dan Lasanble Nasyonal. In montre son kapasite, son lafors, sa tenasite pour li diriz sa lekip 10 zonm ek fanm pour kapab fer en diferans pour lepep Seselwa. E mwan, konman Vis Prezidan parti United Seychelles, mon napa okenn dout ki Dokter Patrick Herminie, konman prezidan nou parti, konman nou kandida prezidansyel, akonpannyen par Onorab Sebastien Pillay konman son running mate, i sa sel opsyon pour Sesel e sel opsyon pour Seselwa. Mon rapel byen, nou ti konmans nou parkour 1993 ansanm ek Dokter Herminie. E le moman ki nou'n konmans sa parkour, mon'n fini war dan Dokter sa zonm ki annan sa abilite, sa lentelizans e sa savwar-fer konman en dirizan. Pli tar, byensir, i ti ganny mete konman dirizan zafer gouvernman. E apre, i fer son travay, e mwan, mon kapab dir se enn parey mon mentor. I fer son travay, epi in ganny promote konman Speaker. E mwan, mon'n al minis dan gouvernman pour 8 an. E mon pou dir, ler mon get Dokter avek son abilite, son kapasite, son lentelizans, e byensir, sa bon leker ki i annan, sa lespri linite, sa konpasyon pour tou dimoun, sa lekout ki i donn ou, apre pran aksyon vizavi bann challenges ki annan. E alor, mwan, mon napa okenn dout ki Dokter i meyer kandida pour Sesel. E mon demann tou Seselwa, tou Pralinwa pour donn li sa sipor le 27 Septanm, akoz se sel dimoun ki kapab diriz nou pei, tir nou kot nou ete e anmenn nou dan sa pei kot i annan sa lazwa de viv lo figir tou dimoun ki ozordi napa. E tir nou dan sa fernwar ki nou ete. Seselwa, pa zanmen gard zot vot, donn Dokter Herminie sa vot. Konman en prezidan, ou bezwen premyerman en dimoun ki annan lentegrite. A man of his words. Nou bezwen en dimoun ki annan konpasyon, en dimoun ki kapab konpran sa ki tou Seselwa pe fer fas avek. En dimoun ki kapab koz avek nenport ki Seselwa, ki se swa ou nivo dan sosyete. En dimoun ki enb, en dimoun ki konnen e kapab pran desizyon ki i konnen pou anmenn son pei devan. En dimoun avek en vizyon, en dimoun ki war pli lwen ki leprezan. E en dimoun ki konnen kote i anvi son pei i arive apre 5 an, apre 10 an, apre 15 an. Mon santi ki Dokter Herminie i annan sa kalite disiplin pour det ki'n pran en desizyon, i annan sa disiplin pour fer sa desizyon arive, pour fer sa desizyon vin en realite. Well, mwan konman en zenn, mon'n swiv en pe politik pandan sa dernyen 4 an, e napa en kandida ki'n apel mwan plis ki Dokter Patrick Herminie, akoz le moman ki i ti take over sa challenge an 2021 pour lead parti United Seychelles, in exhibit bokou bann quality ki Seselwa i swaf, nou pe rode dan en dirizan an se moman, e mon santi mon konfortab pour mon donn li mon sipor konman sa kandida prezidansyel, ansanm avek son lekip ki pe al avek pour sa eleksyon. E dan sa eleksyon ki pe vini, mon pe donn tou mon sipor Dokter Herminie. Akoz Dokter Herminie in prouv ek nou, pour sa 4 an ki'n pase, in prouv ek nou ki en zonm ki pa zis zonm parol, me en zonm aksyon. 2020, letan nou parti ti vreman dan fernwar, i ti sa zonm ki ti vin devan avek en pti lalimyer ki ti donn nou lespwar. Ozordi, regarde kote nou parti i ete, regard sa lespwar ki nou pei i annan. Alors, mwan, mon pe demann tou bann madanm dan Sesel, annou donn nou sipor Dokter Herminie. Annou vot pour en lavenir pour nou zanfan, annou vot pour en meyer lavenir pour nou pei. Mon apel Gina Michel e mon en nurse par profesyon e mwan mon'n pare pour mwan endorse Dokter Patrick Herminie konman sa kandida prezidansyel pour parti US pour sa prosen eleksyon. Dokter Herminie, mon'n travay avek li lopital pour en bon pe lannen e mon'n konn li konman sa leader ki'n lead nou throughout letan ki mon'n travay avek li, e mon krwar ki Dokter Herminie pou inifye nou, pep Seselwa, i pou anmenn nou tou ansanm e petet osi i pou anmenn sa, nou pou arete vwar sa bann diskord, sa bann problenm ki annan, e i sa kandida ki mwan mon krwar i merit ganny elekte. Mon pou demann tou bann madanm, bann zenn fi, pour donn Dokter Herminie sa vot pour anmenn li State House. Mwan menm, mwan personnelman, mon'n dan politik, vreman briefly, de fwa, 2006, 2011, mon ti debout avek Msye Philippe Boullé, as son running mate. E that was mon premye experience of politik, pour dir ou laverite. Me apre sa, keksoz in fini, normal, sa ki'n arive, in arive. Mwan, personnelman, mon ti deside pour mwan pa zanmen fatig mwan avek politik ankor. E that was it. I mean, 2020, mon pa ti desann pour mwan vote, fransman. E parey mon pe dir, mon ti zis dir pour dir, mon pa pou azard mwan avek politik ankor dan sa pei. Prezan mon dir, be, OK. An menm tan, obviously, keksoz pe bouze, sa bann afar, dokter ti pe fer enn de bann press conference, apre zot ti fer li arete. Ou konnen, ou pas pase lo la, ou ekoute. E mon ti realize, mwan menm, mwan personnelman, pour dir, be, ou konnen, sa pei vreman, i bezwen en vre sanzman. Bann la in rod sanzman, sanzman in arive, dousman, dousman, zot in realize pour dir pa sa kalite sanzman ki zot ti pe ekspekte. E mwan, fransman, mon ti konnen pour dir i ti pou parey i ete. Honestly, letan enn de bann zanmi lontan i dir mwan, ou pa pe desann pour al vote, ou pa le sanzman, mon dir, ki kalite sanzman? Akoz sa kalite sanzman ki zot krwar pou arive, pa pou arive dan sa pei. Bon, mon krwar pour dir, wi, pour reponn direkteman, he's got the leadership, he's got the intelligence pour li run sa pei de fason pli byen ki i ete right now. Lavenir pour nou, akoz US se lopsyon pour Sesel. US se lopsyon pour Sesel. Sa eleksyon pou enn ki klerman devret ganny mezire pa zis lo konpetans sa ki pe konteste li, me i merit osi ganny mezire lo bann valer ki pe ganny prezante devan ou. Lo en kote, i annan en kandida, e menm en zonm ki'n deza vin prezidan par vyol konfyans dimoun atraver ouvertman koz lalang. En zonm ki pa'n senser avek son promes. En zonm ki'n dezapwent son pep. Mon non se Helm Sounardin, abitan Anse Royale, e toultan en gran demokrat. E apre ki sorti demokrat, mon siport LDS, SNP, UO, whatever. Be la, apre ki mon pe gete la, napa future pour nou pei avek anba sa rezim LDS la. Mon krwar mon bezwen full sipor Dokter Herminie ek son lekip dan US. Akoz sa gouvernman ki la, i promet e i fer tou lekontrer. Ou war si zot vin dir en keksoz la, par egzanp, ti dir napa nanryen lo Assomption, ki nou war? Assomption in vann. La in vin lo airport, i pe dir napa, you mark my words, sa ki i pe dir, i pou ariv lopozit. Be mwan, mon pa kapab kontinyen siport sa group pour redonn li, pour kit li la, pour kontinyen dan sa semen. Mon'n vot pour parti LDS. Bann promes ki zot in fer pour met larzan dan nou pos, i annan en logmantasyon ki, kantmenm ou pou al laboutik demen, keksoz i mont parey sa lapey. I pa parey, ou donn mwan 500 roupi, ou pe ganny tous dan 1000 e kek roupi, plis ki 1000 e kek roupi. Be mon pa war i fer sans. A larzan i pe al dan komisyon, ou annan zanfan, delo ek elektrik i monte, lavi pa fasil. Alors, mwan mon krwar fodre nou vot en sanzman. Nou donn nou pei en lot sans, ki mwan osi mon pou al donn mon pei en lot sans. Pour nou rewar sa lalimyer, sa laklerte ki nou pe rode, ki nou ti pe rode. Mwan, mon ti en gran aktivis LDS. Mon'n lalit depi 90, mon pe lager avan miltiparti Sesel, miltiparti 93, mon'n lalit ek sa msye. Ozordi mon war sa msye pe mal fer dan sa pei. Mon pe siport Herminie akoz Herminie en zonm ki annan konpasyon, en zonm ki konpran son pep, en zonm ki mon krwar i pou fer byen dan sa pei. Nou anvi tir li, nou kriy ale US Sesel. Tou mon lavi, depi ler mon konmans vote, mon'n toultan vot pour, avan ti SNP, apre in vin LDS, mon'n toultan en siporter LDS. Be gradyelman, mon ti krwar konmsi pour dir be nou ganny lalimyer, at least konmsi ki pe klere, konmsi pour dir ati nou dan bann keksoz ki'n arive oparavan. Be ler mon pe gete, ou asize, ou get Lasanble, ou get keksoz ki pe arive otour ou, pour mwan, mon pa get li, akoz mwan mon pa partizan mwan. Akoz si en keksoz i mal, ou bezwen dir i mal. Si i byen, ou bezwen dir i byen. Be kot mon war keksoz pe ale, pe tro escalate tro bokou, e mon vreman dezapwente. E mon'n deside pour sa prosen eleksyon pour donn en vot Msye Patrick Herminie. Mwan first time voter pour eleksyon ki pe vini la. And mwan menm, mon mesaz ki mon anvi pase ek lazenes Seselwa se ki nou'n ariv ankor lo en pwen desizyon dan nou lavi. 2020, nou ti pran en desizyon, nou'n war son konsekans li menm li, nou'n war promes ki sa gouvernman aktyel in fer anver lazenes. La nou lo en pwen kot nou sipoze pe deside ankor. So mon krwar desizyon ki mwan mon anvi dir ek lazenes Seselwa, se siport United Seychelles dan sa eleksyon, siport Dokter li menm li, nou ava war en pti pe progre e kontinyasyon travay ki nou ti'n fer an 2019 e an 2025, nou a kontinyen avek menm larout. Mon ners par profesyon e mon first time voter. Mon'n deside pour mwan donn mon premye vot Dokter Patrick Herminie. E konman en profesyonnel lasante, mon war ki Dokter Herminie i annan sa konpasyon pour diriz nou pei. E i annan en bon karakter pour koz pour nou pep Seselwa. E mon swa i kler, mon osi mon donn zot, mon ankouraz bann zenn pour vot pour Dokter Patrick Herminie. E mon first time voter dan mon lavi. E ozordi mon pe vin devan zot pa zis konman en zenn, me selman en zenn ki pare pour li debout for pour son pei e son fitir ki pe vini. E osi, mwan mon pe siport United Seychelles dan son parkour akoz mon war pour dir vre zot anvi en sanzman atraver tou sitwayen Sesel, e osi mon war ki zot in pare pour debout for, pa zis pour bann ki pe siport zot parti. Se pour sa rezon ki mwan mon vwar ki Dokter Herminie pe fer bon louvraz pour anmenn sa pep pli devan ki i deza ete la. Mwan first time voter, e an 2020, bokou zenn, zot in anvi en sanzman. E la, aktyelman, bonpe zenn i dekouraze, zot dezapwente, akoz zot pa war ki sa gouvernman in vin avek, zot pa war sa promes ki sa gouvernman la zot in dir zot pou vin fer, zot pa'n delivre. E mwan konman en zenn, mon pare pour mon donn mon sipor to United Seychelles, Dokter Herminie, e pour mon kapab osi ede anmenn mon pei anba gouvernman United Seychelles pli lwen. Dokter Patrick Herminie avek United Seychelles e son lekip i annan en plan pour Sesel. United Seychelles i fortman krwar ki pour nou pei progrese, nou bezwen en gouvernman ki enklisiv, kot nou tou nou vwar nou ladan. United Seychelles pe prezant ou en manifesto ki ensiste ki nou annan en sistenm gouvernman ki marse pour tou dimoun. For the many and not the few. Pour nou tou, pa zis pour en bann. En gouvernman United Seychelles pou dan sa prosen 5 an met lanfaz lo progre ki nou merit fer ansanm. E sa progre pou selman vin avek sa abilite nou bann dirizan pou travay ansanm avek tou Seselwa pou anmenn sa transformasyon e lenpak pozitiv pou Sesel ek Seselwa. Ser, frer, pep Seselwa, wi, nou'n pare pou al dan gouvernman. Mon gouvernman pou annan en stil leadership kolektif e enklisif, kot nou a travay ansanm avek sosyete sivil, sekter prive, lazenes, nou bann retrete e tou bann ki pare pou donn en koudmen pou batir nou pei Sesel. E nou ekspekte bann profesyonnel i desarz zot responsabilite avek bokou entegrite e enparsyalite. Mon pou travay dir e ensiste ki tou zefor i ganny fer pour ki nou gato nasyonal i ganny partaze ekitableman. Tou dimoun pou bezwen rann kont e nou gouvernman pou en gouvernman rann kont. United Seychelles in toultan krwar dan lazistis sosyal. I sa prensip ki nou'n debout lo la toultan. Pran ka avek tou dimoun e met zonm o sant devlopman. Mon pou les mwan ganny gide fermeman par sa bann prensip dan sa ki nou fer pou pran ka avek nou pep. Mon pou osi a tou pri lager pou defann nou souvrennte, ki nou pa zanmen perdi sa ki nou annan konman en nasyon. E en gouvernman United Seychelles pa pou les Sesel ganny desire bout par bout. Nou pou ankouraz envestiser, me nou pou ensiste ki nou souvrennte i ganny respekte. Akoz nou pei, nou lanmer e nou resours i bezwen ganny sofgarde pour nou prosen zenerasyon. Alors, zwenn mwan e United Seychelles akoz nou sel opsyon pour Sesel. Ki Bondye i beni nou pei. Mon kont lo ou pour sipor. Mersi bokou. Zot ti pe swiv en progranm politik 26 minit an faver Dokter Patrick Herminie, kandida United Seychelles dan eleksyon prezidansyel. Prosen progranm i an faver Msye Wavel Ramkalawan, kandida prezidansyel Linyon Demokratik Seselwa. Ver lafen Oktob 2020, Sesel ti ankor pe viv dan kosmar COVID-19. Atraver bann desizyon iresponsab gouvernman SPUP, SPPF, Parti Lepep, ki ozordi i United Seychelles, sitiasyon finansyel pei ti dan en move leta, e nou lekonomi prensipal, tourizm, ti lo son zenou dan en leta kritik. Anfet, letan ki sa viris ti'n konmans propaze dan popilasyon, ti pe annan bokou presyon lo nou sistenm lasante, ki enkli mank resours adekwat pour fer fas avek sa kriz. Ti menm napa en plan vaksinasyon pour protez popilasyon. Avek tousala, ti annan en mank konfyans lo fason ki pei ti pe ganny gouvernen sa letan. Me avek en desizyon mazorite, pep Seselwa ti deside sanz direksyon ki pei ti pe ale. Kot la, pour premye fwa dan listwar Sesel, en prezidan lezitim ti ganny elekte atraver bwat vote, e Wavel John Charles Ramkalawan ti vin senkyenm prezidan Sesel. I, Wavel John Charles Ramkalawan, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Deswit apre ki lepep Seselwa ti'n fer zot swa an gran mazorite, Prezidan Ramkalawan ti met ansanm en lekip profesyonnel pour retir Sesel dan sa presipis kot i ti ete. Avan eleksyon, mon pa ti'n zanmen swazir en kabinet. Mon ti dir, mon ava esper ranport eleksyon, e apre sa, mon pou swazir bann minis. E baze lo la, letan nou'n vini avek tenm Sesel pour tou son zanfan, mon'n swazir bann dimoun ki mon'n santi kapab deservi nou pei. Mon kapab dir klerman ki i annan serten minis, mon pa konnen pour ki zot ti vote, si zot ti vot pour mwan. Me selman mon ti regard zot konpetans. E baze lo la, ansanm avek Vis Prezidan Afif, nou'n interview bann diferan dimoun, e mon bezwen dir ki mon vreman satisfe, akoz tou sa bann diferan dimoun, zot in vini avek lwayote anver Sesel, zot in vin avek zot konpetans, e pandan sa dernyen 5 an, zot in deservi sa pep e sa pei avek tou zot lefikasite e avek tou konpetans neseser. E se pour sa rezon ki zot in en bon lekip, e ozordi Sesel in debout bouze e fer sa progre ki nou'n fer, malgre bann sirkonstans difisil apartir 2020. Priyorite sa nouvo gouvernman sete pour redonn loksizenn lekonomi Sesel, e la sa nouvo lekip ti pran bann desizyon byen kalkile e brav pour reouver lafrontyer, me avek serten kondisyon. Bon, parey ou konnen, ler nou ti antre dan gouvernman an Oktob 2020, nou lendistri prensipal, tourizm, ti dan staz pe fermen. Bann avyon ti'n fini konmans aret vin Sesel. Tourizm ti'n desann e ou ti annan bokou letablisman touristik ki ti napa en mwayen pour tenir e pey son travayer. Alor, gouvernman ti'n ariv li, ti trouv li dan en pozisyon kot sete li ki pe pey son travayer pour li dan gouvernman, servis piblik, me anmenmtan, i bezwen kouver saler tou dimoun ki ti dan sekter prive atraver sa proze FA4JR. Ki vedir ki gouvernman ti pe pey larzan ki ti napa. E tre vit, son kont avek Labank Santral ti pe al an defisit, e ti'n ariv en pwen kot i ti pros pour ariv 500 milyon roupi an defisit. E byensir, pour nou konman en gouvernman ki ti, e pour Minister Finans ki ti responsab direksyon pei, i ti vreman kritik. E sete a sa moman ki ansanm avek Konsey de Minis, avek Prezidan, gouvernman ti dir, be nou pou nepli kapab kontinyen koumsa. Nou bezwen restart sa masin lekonomi, e son lekonomi prensipal sete tourizm. Nou bezwen reouver sa airport, nou bezwen kapab fer dimoun travay e soutenir zot prop lendistri san bezwen led gouvernman. E sete a sa pwen ki gouvernman ti dir, be sel fason pour nou fer sa, se pour nou elimin sa risk maladi COVID ki sa letan ti pe anvair lemonn. Enn parmi bann desizyon kle ki ti ganny pran, se ki tou sitwayen, san leksepsyon, i ganny akse avek vaksen gratwit kont sa viris ki ti ankor pe ravaz lemonn. Sel rekour ki nou ti annan sa letan, ki ti'n prouve dan lemonn ti pe marse, sete vaksinasyon. E sete a sa pwen ki Prezidan ti fer bann demars, premyerman atraver Abu Dhabi, pour nou kapab ganny 50 000 vaksen. E i ti rod lezot mwayen, lezot vaksen avek lezot pei. E toudswit, e li konman Prezidan pei, ti vin premye pour pran son pikir an piblik. E apre sa, tou dimoun in desann. Finalman, nou'n reisi vaksin anviron 70 poursan nou popilasyon, ki ti en nivo akseptab pour kapab reouver airport. And then you opened up to tourism, as I mentioned in the introduction. Clearly, tourism, an important part of your economy. It employs around a third of your workers, I believe, too. Talk to me about the reopening and how concerned we should be perhaps about seeing more COVID cases. Well, the reopening was on the 25th of March, and since then it's been a real success. The economy has taken off once again. We've had many visitors, but of course not from Europe, which is usually our main market. We've had secondary markets like Russia, Israel and the UAE. Nou'n vin avek bann plan konkret. Vaksinasyon. E mwan mon ti vin premye dimoun Sesel pour resevwar vaksen, me non selman Sesel, mon ti osi premye sef deta Afriken pour pran vaksen e apartir la, nou progranm vaksinasyon in mars byen. Pa tro lontan apre, erport ti reouver, avyon ti retournen e sekter tourizm ti rekonmans respire. Louvertir erport, ki nou ti bezwen pran tou bann kalite prekosyon pour regarde lo nivo tourizm, ki mannyer nou fer nou marketing, lo nivo lasante, ki bann prekosyon, e pa bliye osi ki pou dir, avek COVID, ti annan bann problenm loksizenn, e nou Sesel, nou ti annan nou zis en oxygen plant. E deswit mon ti bezwen fer sir ki nou annan trwa. Nou ti napa en sant izolasyon. Nou ti pe met dimoun dan lopital Victoria, lopital Anse Royale, e deswit, la, dan 17 zour, avek korperasyon avek militer, nou ti nobou fer nou premye sant izolasyon, e apre sa, avek led Qatar, nou ti kapab ganny en dezyenm sant izolasyon. So, nou ti bezwen nou tou travay ansanm, koste zepol ansanm, pour fer sir ki nou pep i oke. Ledikasyon. Pa bliye ki pou dir ti annan en group zanfan ki ti'n ganny kit ater. E alor nou ti bezwen lev sa lekonomi, e apre sa, mon fyer ki nou ti nobou anvoy de group zanfan liniversite deor, e sa bann marmay ozordi zot in fini retournen e zot pe kontribye. Sa i vedir ki nou mendev ti pou dan problenm. Mon gard devlopman ki'n arive, mon fiy in al etidye anba sa gouvernman ki pa ti pou ale. La mon annan enn ankor ki pe etidye ankor Langleter. Pour mwan, non, Sesel i an avan, en. Mon trouv Sesel i an avan en kantite, kantite, kantite. E mon ti a voudre ki sa 5 an, letan Prezidan Ramkalawan i la la, kontinyen sa bon travay ki i pe fer. Parski mon konnen i pa pou fer ditor dimoun. Mon krwar in etidye pour li pa fer ditor dimoun. Oke? I pa fer ditor dimoun. Kontinyen sa bon travay ki i annan, Sesel i a prospere, kantite, kantite. Akoz ouver erport? Sete parski nou lendistri prensipal se tourizm. Alors nou ti bezwen ganny bann touris pour vini, pour nou kapab konmans konstri sa lekonomi dan li menm li. E la mon bezwen dir ki sa in en reisit total, e letan nou ti ouver erport le 25 Mars 2021, sa sete louvertir, e apre sa nou ti kapab rantre dan bann lezot plan, pour nou, par egzanp, koup FA4JR, pour bann diferan lotel e bann diferan biznes repran sa souf, e se sa ki'n anmenn nou, pour nou ozordi, ankor enn fwa, vin lekonomi pli for dan Lafrik. Vreman, sa travay kolektif ant sekter prive ek gouvernman ti sinifye en bon konmansman pour sa nouvo lekip ki ti'n fek antre dan Legzekitif anba direksyon en prezidan ki pa ti per pour pran desizyon pour byennet son pei e son dimoun. Nou, nou ti bezwen pran bann mezir ase sever. Parey zot in vwar, enn bann premye keksoz ki nou ti fer apre ki nou'n ouver erport, se fer sir ki nou konmans redwir bann sibvansyon kot nou ti pe neseserman bezwen pey bann letablisman, parski prezan zot ti kapab debout lo zot lipye. Nou ti bezwen konmans ankouraz dimoun pour al rod lanplwa. E ler dimoun i al rod lanplwa, nou ti bezwen redwir lakantite ki nou ti peye dan sibvansyon pour Lazans Proteksyon Sosyal. E answit, nou'n koz ek tou nou bann partener. Mon bezwen dir ki lo kote det, nou'n pey tou nou det a tan. Nou'n koz avek nou bann kreansye, nou'n eksplik zot nou sitiasyon, me nou'n fer sir nou'n respekte tou bann kondisyon ki nou ti annan. Nou'n gard nou repeyman det. Answit, sete vreman konmans met an plas, ansanm avek IMF, en progranm revize sa letan, pour nou fer sir nou ti balans nou liv. Nou ti depans larzan ki nou annan, pa larzan ki nou napa. Nou ti reste kredib, nou repey tou nou bann det, E nou fer sir ki tou bann eleman ki ti enportan pour nou gard stabilite ekonomik, nou ti met an plas. Nou travay ansanm ek travay Labank Santral. E se sa vreman ki'n fer lekonomi repran. E sete sa vreman ki'n permet ki Sesel ti enn parmi bann pei, parmi bokou pei, ki'n nobou refer son lekonomi vit, ki'n nobou repran e ki fer nou dan sa pozisyon kot nou ete ozordi. De la, sa lekip ti konmans met lanmen lo bann landrwa priyorite ki ti bezwen bokou latansyon pour amelyor lavi sa pep ki pour plis ki 40 an ti'n konn en sel fason gouvernans. Dan pe rod solisyon pour amelyore, vre leta ki Sesel ti ladan ti vin okler pour sa nouvo gouvernman, kot koripsyon, fer faver e move zesyon ti pe ronz sa pei. Letan nou rantre dan gouvernman, en kantite enfrastriktir ti'n ganny abandonnen. Zis mon ava mansyonn detrwa. Libreri Nasyonal ti'n fermen pandan anviron 5 an. Carnegie ti en batiman abandonnen. Sa i de batiman ki deswit nou ti antreprann proze, e ozordi nou tou nou fyer letan nou war en Libreri Nasyonal ki'n renouvle, ki zoli parey i ete. Menm parey avek batiman Carnegie. Nou bann zanfan NIHSS, zot ti ape lekol dan en bout batiman North East Point kot Old People's Home. E deswit la, ankor enn fwa, mon ti pran li konman mon responsabilite, avek korperasyon VJ Construction, pour nou konstri en sant permanan pour nou bann etidyan, e ozordi, byensir, nou fyer. Letan mon regard bann lezot proze, par egzanp, lopital La Digue, ki ti enn bann premye proze ki nou ti akonpli. Ti annan en plan pour lopital pandan 43 an, e nou tou nou konn vye Logan Hospital. E pour mwan ti enportan pour ki La Digue i ganny li en lopital modern, e mon bezwen dir ki sel lopital ki nou kapab fer li ganny akreditasyon lo nivo enternasyonal ozordi, se lopital La Digue. So, sa i en lot, tou bann lenfrastriktir sportif ki ti dan en leta abandonnen. Track, manrmay pa ti kapab fer paryaz lo track. E nou'n met en nouvo track ki lo nivo enternasyonal. Pale de spor, partou kote nou ti bezwen touse, e la ziska prezan, nou'n depans nou plis ki 90 milyon roupi zis pour nou refer bann lenfrastriktir sportif. Tenis, ozordi nou annan bann tennis court ki nou kapab fer konpetisyon enternasyonal. E mon riye, letan mon regard swimming pool, pandan tou sa bann lannen, sa swimming pool, sa bann touch pads ki manrmay letan zot fer paryaz, e apre sa, nou kapab ganny en skor egzakt ki kapab ganny konpare lo nivo enternasyonal, pa ti pe marse. Ozordi, tousala i marse. Lo nivo bann diferan lezot lenfrastriktir, regard Baie Lazare, en klinik ki ti'n plizoumwen ganny abandonnen e en klinik ki pa ti pe deservi nou pep. La ozordi, nou kapab fer sa. Praslin. Praslin, nou bezwen zis regard enn de bann lenfrastriktir. Nou ti annan nou en por pour bann pasaze, pour nou bann viziter, ki ti napa proper toilets, ti napa gran fasilite. Ozordi, zis konman mon'n antre ankor enn fwa, mon'n dir non, nou bezwen, nou en pei touristik, e alors, Baie Ste Anne ozordi, Ero, tou dimoun i fyer, nou bann touris i dan konfor, e la deza in fini vin tro pti. Menm parey nou'n fer pour La Digue, kot ozordi, la nou pe al konstri sa lot faz, me selman nou'n fini fer en nouvo jetty, e La Digue i osi annan sa proze STP, kot pour nou, lapas i polye li. Me la aprezan nou pe rod en fason pour nou kapab ranvers sa, e nou ava annan nou en proper STP. Bann fasilite lapes, ozordi, Baie Ste Anne, ankor enn fwa, i annan li en bazar modern, fasilite ice plant i la, e lo lot kote, la menm la tou pre, pour premye fwa, anba mon ladministrasyon, peser pa bezwen al aste petrol dan jerrycan, La Digue e Praslin. Parski atraver sa korperasyon avek SEPEC, Zot bezwen zis vini dan zot bato, zot ganny zot karbiran, e zot kapab al lapes e menm parey zot annan ice plant. E letan ou regarde konbyen bann, Anse Aux Pins in ganny li en nouvo bazar, Cascade in ganny li en nouvo bazar, Glacis in ganny li fasilite bazar, La Retraite in ganny li fasilite bazar. So, tousala se ti bann keksoz, bann lenfrastriktir enportan lo ki nou'n met lanfaz. Bon, nou, nou ti santi ki i enportan, ler ou pe redres lekonomi, ki ou balans li. Ou balans li dan lesans kot ou pe pey travayer, me an menm tan, ou pe fer sir ki ou bann proze, tel ki lenfrastriktir, lakaz, semen, por, etsetera, tousala i ganny fer, parski se atraver sa bann proze ki ou kapab fer sir ou lekonomi, ou dimoun i dan konfor e ou pei i reste stab, parski lenfrastriktir pe marse, biznes pe marse. Alor nou, malgre ki ti annan presyon, ki sa letan pa bokou dimoun zot reset ti'n tonbe, zot savings ti'n tonbe, e ti annan presyon pour dir, be, annou zis fer sir pour dir nou pe donn tou dimoun tou sa bann nouvo benefis ki ti pe reantre. Be nou, nou ti dir nou bezwen balanse. Nou bezwen balanse ant bezwen lasosyete li menm, kot ou bezwen annan lenfrastriktir, e avek byennet bann endividi e bann fanmir. Alor nou ti fer sir ki malgre ti annan ti pe dir nou, be koup tou lenfrastriktir, pa fer semen, pa fer lakaz, pa fer lekol, pa fer lopital, pa fer por, pa fer bann keksoz transportasyon, nou, nou ti ensiste ki sa i enportan. Ozordi nou war son benefis. Ozordi ou war dimoun pe antre dan nouvo lakaz, ozordi ou war semen ki'n ganny agrandi, ou war lefikasite dan transpor konmela, ou war nou bann zanfan ki'n al lekol, ki ti'n koup, liniversite pa ti pe anvoy zot sa letan. Ozordi nou, depi 2020, nou'n rekonmans sa. E tou bann fanmir pe benefisye, me i vin parey pour mwan, si en dimoun i vin kot ou, i dir ou i lafen, e ou zis ou donn li manze, ou kapab ed li koumsa. Me si ou donn li en laliny, en lanmson, ou dir li al lapes, i kapab soutenir son lekor. Ou osi ou pa depans sa kantite, me li ed son lekor. E nou sa ki nou'n rode, se fer fason pour fer tou dimoun ed zot lekor. E nou, nou ed kot nou kapab atraver lenfrastriktir, byensir i annan saler, me nou kree sa lanvironnman kot lekonomi i kapab ouver, lekonomi i permet ki dimoun i anmenn sa valer azoute. Letan nou bann oponan, bann ki ti dan gouvernman avan, ti pe dir avek nou, koup lo proze kapital pour nou donn larzan dimoun pour al lo 13enm mwan. Nou ti reziste sa tantasyon, parski nou pa ti anvi zis vin fer politik bon marse. Nou ti dir non, nou bezwen fer sakrifis. Alor se la kot pandan en an, en an edmi, premye kou nou pa ti donn 13enm mwan, me apre sa nou'n al lo lefikasite. Me si nou ti'n koupe, ki ti pou arive? Nou pa ti pou'n antreprann tou sa bann proze kapital ki ozordi nou pe zwe. Nou pa ti pou'n kree, nou pa ti pou'n konstri lakaz. E lakantite proze lakaz ki nou'n fer dan milye sa sitiasyon pour nou soulaz nou pep, lekol ki nou'n konstri, e la ankor enn fwa, regard lekol La Rosière. Konbyen fwa dan Lasanble Nasyonal kestyon in leve, lekol La Rosière, lekol La Rosière. Me la, ozordi, letan nou pase, lekol La Rosière in ariv lo dezyenm letaz e nou pe fini li. Lekol Belonie, ki ankor enn fwa ti lo poz, letan nou, nou'n vini, nou'n fer sir ki sa lekol in ganny konstri, in fini. Lakres Anse Royale, ki ankor enn fwa ti en lot size ki tanzantan ti ganny koz lo la, ozordi nou pe al ouver li. Lekol La Digue, nou'n fini konstri en lekol tanporer kot sa proze lekol La Digue, en proze, en promes 43 an, li osi tou i pe ganny akonpli. Lopital Baie Ste Anne, kot i pe bouze menm. Letan ou regard kordgard Baie Ste Anne, ladministrasyon avan ti'n vin avek en plan pour konble lanmar, e apre sa, sa proze ti pou kout 17 milyon roupi. Me nou, nou'n vin konman en ladministrasyon responsab, kot nou'n regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz mwen ser posib ki deservi son purpose, parey nou dir an Angle. Alors, nou'n fer en nouvo kordgard pour Baie Ste Anne ki kout 7 milyon roupi. Se sa lafason ki nou travay. E enn de bann lezot kordgard ki ti'n fermen, Glacis zot ti dir i annan nanm. Be ozordi kordgard Glacis pa in ganny renouvle, napa nanm. Kordgard Baie Lazare, ankor enn fwa, ti pe al kraze e la nou'n fini refer li e zabitan Baie Lazare i konnen ki pou dir i annan fasilite. Alors, letan nou pe koz lo lenfrastriktir, mon ladministrasyon in met lanfaz lo konstri bann fasilite apropriye ki pou deservi nou pep, pou fer zot lavi vin pli konfortab, a en pri pli afordab, parey nou dir ozordi. Pli afordab, mwens det lo lepep Seselwa, e otan ki posib, nou tir sa larzan dan bidze nasyonal, kot nou pa drwa zis pour nou met det lo nou bann zanfan e lo nou menm. Sa dernyen 5 an pour Sesel in vreman enteresan. In en traze ase difisil pour Sesel, Seselwa konman en pep, e gouvernman Sesel konman leadership sa pei. Akoz mon dir sa, COVID in tap tou dimoun, in tap pei, in tap lemonn antye, e sak pei in bezwen rod son fason bataye mannyer i kapab, e Sesel dan son prop pti fason, gouvernman in sey son fason pour li kapab bataye. Napa nanryen ki parfe, tou keksoz i annan son bon kote, son move kote, me selman sa ki enportan, nou bezwen gete kote nou'n arive la. En manda 5 an, tir 2 an paralisis, i fer ou 3 an. Savedir, an prensip, tou sa ki'n ganny fer, in ganny fer dan 3 an olye dan 5 an. Alor, si nou pou gete ki COVID in anmennen, COVID osi in anmenn bann keksoz pozitiv. OK, e nou, nou'n nobou kapab transform sa negativ pour fer li vin pozitiv, pour nou kapab kontinyen sirviv konman en pep. E vwala kot nou ete ozordi. I annan ankor keksoz ki bezwen ganny fer. E vwala akoz mon krwar i enportan ki konman en pei, konman en gouvernman, nou annan kontinwite. Akoz kontinwite i osi donn en sans sa gouvernman pour li kapab kontinyen sa ki'n konmanse e kontinyen aranze kot i bezwen ganny aranze. E apre la nou kapab vreman asize dan en fason obzektif, get performans. Nou pa pou kapab get performans obzektivman dan en manda 5 an ki nou kapab fonksyonn pour zis 3 an. LDS Sesel, I stand strong avek Prezidan, no turning back, kit li lanmenm. Joyce i dir, nou pou kit li lanmenm, nou pa pou zanmen les tonbe. Kit li lanmenm, no turning back. Vot Ramkalawan. LDS Sesel, mon pa pou zanmen les tonbe. Kit li lanmenm, no turning back. Ya papa, kit li lanmenm, pa zanmen les tonbe. Vot LDS, vot Ramkalawan, kit li lanmenm, pa zanmen les tonbe. Dan kad kanpanny politik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel an Septanm, zot ti pe swiv en progranm politik an faver Msye Wavel Ramkalawan, kandida prezidansyel Linyon Demokratik Seselwa, dan eleksyon prezidansyel ki pou fer le 25, 26 ek 27 Septanm. Lot progranm i an faver Msye Robert Moumou, kandida Seychelles People's National Movement, SPNM, dan eleksyon prezidansyel. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Pep Seselwa, byenveni pour nou premye progranm kanpanny prezidansyel. Depi 1993, Sesel in ofisyelman antre dan en sistenm miltiparti e vin formelman en repiblik demokratik. En tel sistenm ti sipoze donn nou en gouvernman lepep, par lepep e pour lepep. En sistenm kot vre pouvwar ti sipoze dan lanmen lepep Seselwa e kot son bann dirizan i forse vin kot lepep pour zot ganny anploye pour dirize, servi resours sa pep pour kree plis larises pour sa pep e travay dan byennet ek zentere sa pep. Me ki nou'n vwar, depi 1993 ziske la, Malerezman, laplipar bann dirizan ki'n vini in senpleman pran pouvwar e senpleman ansarz sa pep, maltret sa pep e menm persekit serten sitwayen sa pep. Zot in tann zistwar deza dan TRNUC. Bokou in vol larises sa pep, e en bann in vann zot bann aki avek zot bann dalon, e en bann in maltret sa pep e menm vin ris par kokin larises sa pep. Mon asire ou fatige ek sa, e parey mwan osi, ou senpleman fatige ek tousala. Se pour sa rezon ki mouvman SPNM in formen e nou'n vin avek nou manifesto avek tit Pouvwar dan ou lanmen. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM. Ki savedir sa term pouvwar dan ou lanmen? Pouvwar dan ou lanmen, i vedir remet pouvwar dan lanmen sa pep. Pouvwar dan ou lanmen, i vedir senpleman donn ou loportinite pour partisip aktivman dan ou demokrasi e dan ou politik nasyonal. Pouvwar dan ou lanmen, i vedir ekout lavwa mazorite. Pouvwar dan ou lanmen, i vedir senpleman ganny en gouvernman ki pou ekout sa pep e fer sa ki sa pep i anvi, e pa zis senpleman pour en pti kominote, oubyen menm zis fer plezir kominote enternasyonal. Mouvman SPNM i determinen pour nou met lentere Seselwa e Sesel premye. Sa i enkli dan desizyon domestik e osi dan desizyon diplomatik. Les mwan eksplik ou pli byen tanto nou manifesto anba plizyer tit. Nou konmanse. Polisi ek politik. SPNM i determinen pour kree e mentenir en gouvernman lepep, par lepep e pour lepep. Nou pou donn ou en tim dirizan ki pou dirize konman bann vre serviter oubyen servant, me pa konman bann lerwa oubyen larenn sa pep. Si ou vot pour nou, nou pou sorti dan en sistenm MNA reprezantatif e nou pou donn ou en sistenm MNA e osi en sistenm politik partisipatif. Ou MNA pa pou pran vot e disparet, me i pou bezwen fer bann miting piblik tou le mwan pour diskit bann lalwa e ganny ou lopinyon. Nou pou osi fer li form bann group medya sosyal, tel parey WhatsApp, en paz Facebook, pour kontinyelman enform ou lo bann lalwa e deroulman Lasanble e les ou vote e donn ou desizyon. Mon a donn ou en legzanp. Si gouvernman demen bomaten i deside fer monte VAT pour sorti 15% e al 16%, ou MNA pou enform ou lo sa desizyon gouvernman, e dan sa bann group oubyen sa bann paz, i pou donn ou osi loportinite pour dir si ou dakor oubyen pa dakor. Si laplipar bann dimoun zot dir zot pa dakor, ou MNA pou bezwen vot pareyman. Nou osi pou fer sanzman dan Konstitisyon, kot si Lasanble i aprouv en mosyon e manm piblik pa dakor, apre ki manm Lasanble in aprouv sa mosyon, i al kot Prezidan, popilasyon pou ganny sans osi pour petisyonnen e donn zot lopinyon. Si 60% popilasyon pa dakor, Prezidan pou bezwen pa assent. Lo distrik osi, nou pou fer bann konsey distrik kot bann manm sitwayen pou ganny vote pour form parti konsey zot distrik. Nou pou osi demande pour okenn nouvo trete oubyen polisi enternasyonal i ganny anmenn dan Lasanble Nasyonal pour aprouve avan ki ganny ratifye lo nivo enternasyonal. Sa i pou protez nou souvrennte e osi nou lekonomi. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. En gouvernman SPNM pou osi entrodwir en taks lo lavant lalkol alkolize pour anmas reveni pour tretman bann adik. Nou polisi se pour ankouraz dimoun pour reste azen, ki plito kontinyen donn zot lezot latizann ki senpleman mentenir depandans. Nou pou osi entrodwir en ban lo tou prodwi alkolize dan laboutik normal. Sa bann lavertisman pou otorize zis dan bann landrwa e magazen ek bann landrwa ki spesyalize dan lavant lalkol. En gouvernman SPNM pou ankouraz maryaz ant zonm ek fanm. Nou osi pou donn plis progranm e incentive pour prepar dimoun pour marye e siport zot pandan zot maryaz. Nou pou osi etabli lalwa e sipor pli serye pour dimoun ki abiz e negliz zanfan. Lo kote sosyal e valer lafanmir, En gouvernman SPNM pou for lo byennet e sipor lafanmir. Nou pou fer sir ki nou bann polisi i pou byennet lafanmir e siport relasyon stab dan sosyete. Nou pou annan bann progranm ledikasyon parantal nasyonal kontinyel pou edik e siport sa pep. Nou pou siport e ankouraz sosyete sivil pou aktivman asiste gouvernman dan sa demars pou garanti bann lafanmir stab e solid. Lo kote lasante, lasante nou pep pou reste en priyorite pour nou gouvernman. Nou pou kontinyelman envestir e mentenir en sistenm lasante gratwit ki pou pli meyer dan Lafrik. En gouvernman SPNM pou priyoritiz de keksoz: enn, ki pou annan ase travayer lasante, e de, pou annan bann lekipman neseser pou delivre en servis lasante de kalite. Nou pou garanti ki okenn Seselwa ki bezwen fer bann tes lokalman pour li konnen ki i gannyen, i kapab fer li dan en dele letan pa pli tar ki en mwan. En gouvernman SPNM pou entrodwir sa 25 roupi konsiltasyon. Sa larzan pou ganny servi pour envestir dan bann lekipman e servis nouvo dan sistenm lasante. Fodre pa ki Sesel i kontinyelman depandan lo donasyon gouvernman etranze, me ki Seselwa i fyer son prop kontribisyon dan sistenm lasante. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al. Lo kote ledikasyon, en gouvernman SPNM i annan lentansyon retabli lord, lape e disiplin dan tou lekol. Fodre ki zanfan Seselwa i grandi avek respe e lakrent pour lotorite. Fodre tou travayer lekol, espesyalman bann mis, i ganny respe ki i merite. Nou gouvernman i annan lentansyon entrodwir en lekol vokasyonnel pour tou zanfan dan sak rezyon. Bann zanfan ki'n fini S2 avek en nivo 40% performans, sa bann tel zanfan pou ganny dirize dan bann lekol vokasyonnel e larestan zanfan i ava kontinyelman dan bann lekol akademik. Nou pou fer en lekol parey dan sak rezyon e osi en lekol parey lo Praslin ek La Digue. Larestan zanfan ki pas, zot pou kontinyelman dan lekol akademik e sa pou rezoud dan li menm problenm disiplin e osi lentere pour aprann. Nou gouvernman SPNM i angaze pour mentenir en o nivo disiplin dan lekol. Nou pa pou bat ou zanfan, me nou pou servi bann lezot metod parey en sant detansyon dan lekol, kot bann zanfan ki mal konport zot i ale, i a ganny koz avek e menm ganny donnen bann keksoz parey son homework ek bann leson pour li fer lo li menm. Nou pou fer nou mye ki pou annan ase ansenyan tou le trimes dan lekol. Nou pou revwar sistenm curriculum e sistenm grad zanfan pour asire ki nou nivo ledikasyon i enn de tre o nivo e byen ganny respekte, kot bann zanfan pou pouse pour reisi akademikman. Mon asire ou konsernen avek sitiasyon vol dan pei. Sa i anmenn mwan lo mon lot topik, lord ek lape. Lo kote lord ek lape, nou gouvernman nou pou envestir dan lapolis ek sistenm zidisyer pour asire ki zot travay dan en fason efikas pour adres bann problenm kas lalwa dan en kourt dele letan. Nou pou fer sir ki nou pou envestir 50% bann reveni ki lakour i anmase dan lapolis li menm e dan sistenm zidisyer. Nou pou entrodwir en sistenm lazistis restorativ. Mon asire ou'n fatige ganny vole e ou bann posesyon pa'n ganny retournen. Nou gouvernman pou entrodwir en lalwa ki si en dimoun i vol ou televizyon i kout 5000 roupi, sa dimoun pou annan opsyon travay pour rann ou televizyon oubyen al dan prizon e travay pour garanti ki i rann ou ou televizyon. Nou osi pou entrodwir en sant reabilitasyon pour bann zenn anba laz avek problenm konportman pour ede reentegre zot dan sosyete. Nou pou fer sir ki tou sitwayen, mon repete, ki tou sitwayen e dimoun Sesel i kapab rezouir zot propriyete dan en fason sen e sof. Lo kote imigrasyon avek lanplwa, en gouvernman SPNM pou travay dir pour mentenir ban lo lavant later Sesel avek etranze. Later pou senpleman ganny lease pour en peryod letan pour permet sa lenvestiser pour retir son fre lenvestisman. Nou pou revwar lalwa imigrasyon dan pei pour asire ki tou dimoun ki vin travay isi i pou bann travayer ki nou vreman bezwen e ki zot pa pou fasilman abiz sistenm pour anmenn en bon pe zot fanmir pour reste Sesel. Priyorite travay Sesel pou reste pour Seselwa e pour dimoun ki vreman anvi travay. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kritye byen. Avek SPN, Sesel pou Nou pei i vreman bezwen bann dirizan avek bann valer spirityel e bann valer moral ki ava vin bann bon legzanp pour son pep, bann role models parey nou dir an Angle, bann dirizan ki annan respe pour lezot. Parey en vre serviter Bondye ki annan lanmour, konpasyon pour lezot, bann dirizan SPNM pou servi lepep avek sa menm lanmour e menm konpasyon. Konman en serviter Bondye, zot pou met byennet e lentere lepep avan zot prop lentere e zot byennet. Bann diferan konponan dan zot manifesto i demontre sa. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel. Mwan mon pou ankouraz ou pour vot SPNM pour fer sa vre diferans dan ou lavi, akoz avek sa mouvman ou lavwa pou ganny tande. E ler Bondye i alatet tou keksoz, napa nanryen ki enposib, nou lavenir pou pli briyan. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen. Mwan mon'n deside pour donn mon sipor SPNM, akoz mon vwar ki SPNM i sel parti ki kapab remet nou pei anler e anmenn li lo sa nivo kot nou ti a vreman anvi war nou pei pe ale. Nou, nou en parti ki pe debout lo lentegrite, lo valer moral, lo spirityalite, e sa tim li menm i en tim ki kapab. Mwan personnelman, mon konn Msye Moumou, e mon war ki sa dimoun ideal pour stand konman nou Prezidan e pour diriz sa pei. Mon pe dir zot ozordi, konman en zenn paran, konman en manman, konman en ansenyan e en ex-social worker, pour vot pour SPNM. I a ed nou pei pour resorti dan sa bann problenm sosyal, i a ed osi nou pei pour vin avek plis solisyon pour lepep Seselwa ki la deor. Vot SPNM, letan zot desann pour al vote, vot Msye Robert Moumou. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Mwan mon'n deside pour zwenn sa mouvman akoz mon krwar ki nou lider, Msye Moumou, i sa zonm ki annan sa bagaz pour kapab anmenn sa pei alavan. E ansanm avek son tim, pran bann desizyon pour byennet sa pei, me pa pour zot byennet personnel. Parey nou manifesto osi i dir, i annan plan pour adres bann size pli enportan, parey size lasante, ledikasyon, lalwa ek lord dan pei, valer fanmir, lekonomi. E parmi bann plan ki nou annan pour adres sa bann size, se anmenn spirityalite e valer moral dan bann fanmir. Bokou dimoun i pe demande ki mannyer nou, sa parti, pou kapab fer tou sa bann keksoz. E nou parti, si nou met Bondye premye, nou konnen avek Bondye napa nanryen ki enposib. E okenn bann sitwayen, okenn parmi zot, si zot anvi vreman ki zot lavwa, zot lopinyon i ganny tande, bon, sel solisyon ki annan se vot pour SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen. Ser, frer e ser Seselwa, mon asire ou'n tann byen nou manifesto. Nou gouvernman, SPNM, si i ganny vote, nou donn ou sa komitman ki nou pou fer tou sa ki dan nou pouvwar pour realiz sa manifesto. Byensir, avek led Bondye. Nou dir ou mersi pour swiv nou e nou ankouraz ou pour pa ezite donn en vot SPNM. En vot pour SPNM, i vedir en gouvernman ki pou ekout ou, en gouvernman ki pou les ou partisip dan son polisi e son politik, e en gouvernman ki pou travay pour lentere Seselwa e pour lentere Sesel. Mersi byen pour swiv, vot byen, vot SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Remet pouvwar dan ou lanmen, nou kriye, Sesel pour tou son sitwayen. Zot ti pe swiv progranm politik an faver Msye Robert Moumou, ki en kandida dan eleksyon prezidansyel ki pe fer mwan prosen. Msye Moumou i en kandida SPNM. Katriyenm e dernyen progranm pour ozordi i lo lapar Msye Alain St Ange, kandida prezidansyel Lalyans Nouvo Sesel. Nou pou desann le 27 Septanm. Nou pou desann pour nou al vote. Sesel i ver, nou pou vot ver. Pour Seselwa ganny en vre sanzman. Pep Seselwa, ozordi, lo non Lalyans Nouvo Sesel, nou vin devan pep Seselwa an antye e devan pei pour dir ki Lalyans Nouvo Sesel in pre pour anmenn sa nouvo Sesel, sa nouvo sanzman posib e sa vre sanzman pour benefisye tou Seselwa. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Ozordi i en gran moman pour nou, Lalyans Nouvo Sesel, akoz nou, depi plis ki plizyer mwan, nou'n ganny konsiltasyon avek dan bann distrik, avek bann zenn, bann dimoun konsernen, ki ti'n perdi lespwar pour zot al vote, ki'n perdi lespwar ki ozordi sistenm an plas in kit zot de kote, ki zot trouv zot ki zot pe ganny plis problenm pour zot pran zot plas dan lasosyete. Sa manifesto ki nou pe prezant avek zot ozordi, en manifesto ki'n ganny ekri avek zot, avek zot laspirasyon, avek sa ki zot ekspekte ki Sesel i delivre dan bann fitir. I enportan ki nou pran an konsiderasyon ki avek sa lemonn ki'n evolye, avek bezwen sa bann zenn, nou pa pou kapab kontinyen kit keksoz parey i ti ete depi 50 an pase. Nou bezwen ed zot evolye, met a zot dispozisyon bann mwayen neseser pour zot kapab annan en rev, annan en aspirasyon, e ki nou konsey zot pour reste dan nou pti pei Sesel, pour kontribye e donn zot en sans annan en karyer ki enportan pour zot vwar evolye e fer zot lavi parey nou, nou'n konnen, pour zot zanfan e pour sa zenerasyon fitir. Ozordi, sa manifesto i en kontra ki nou pe met dan lanmen pep Seselwa. Nou pe demann zot fer nou konfyans. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Manifesto pour sa eleksyon 2025, prezante par Lalyans Nouvo Sesel, i war de group Seselwa, tre kler. Enn ki pe rod en meyer Sesel, en meyer lavi, e en lot group ki dir ki nou oke mannyer nou ete. Me ler ou mars devan lakour dimoun, ki nou'n fer nou menm, Madanm Daniella Payet, mwan menm ek nou bann kandida, nou pa'n anvoy dimoun, nou'n al nou menm. E nou'n zwenn dimoun ki pe vreman soufer. E ou realize vit ki Sesel i bezwen vin konsyan lo soufrans son pep. Nou bezwen vin konsyan ki pa tou dimoun ki pe viv avek tou son bann benefis ki bokou nou bann politisyen i annan ozordi. Menm ki nou'n ganny dir ki politisyen i bezwen en amelyorasyon dan son lapey, bezwen plis benefis, bezwen tou kalite konsesyon posib, akoz zot pa travay ler zot fini zot term dan politik. Me sa pa vre. Resaman, en minis in kite dan gouvernman. E sa minis in pran en plas dan sekter prive a en saler kat a senk fwa pli o ki i ti pe gannyen konman en minis. Finalman, son pozisyon konman en minis dan en gouvernman, dan politik, in donn li en ogmantasyon lapey ki i ti gannyen avan. Alor, pour nou, nou bezwen reste realis. Annou dir a pep Seselwa, gouvernman i annan drwa, si se sa ki i anvi, fer sa dekalaz ant sa ki pep i gannyen e sa ki dimoun dan gouvernman i gannyen. Ozordi nou'n war probableman pour premye fwa dan nou lavi, kot menm ou lakaz, kan ou'n vin minis swa prezidan, ou lakaz i ganny pran avek ou, ou ganny en allowance pour ou reste ladan ou menm, e ou pa pey okenn taks lo sa income. I pa lozik. Nou'n pran en sistenm e nou'n fer li vin bokou pli larz, sa dekalaz ant bann ki annan ek bann ki napa. Olye rezoud bann problenm, nou rod bann keksoz ki pou distrer pep Seselwa. Nou sanz nou semen. Menm ki sa pa met ni en gren diri dan vant en pti zanfan ki napa manze aswar. Nou ouver en nouvo batiman. I gou. La Digue in war en nouvo lopital. Baie Sainte Anne in war en nouvo kordgard. SBC in war en nouvo stasyon. Me nou bliy sa pep Seselwa ki fer marse sa bann building, ki fer marse sa bann antite Leta Seselwa. Se zot, se pa sa building ki pou sanz lavi Seselwa. Me sa dimoun ki travay ladan. Se li ki sanz lavi Seselwa e donn en meyer servis. Ler nou pe rod en nouvo lopital pour 100 milyon dolar, nou pa ankor kapab fer sa lopital aktyel reste prop, donn staff son benefis ki i bezwen, e ed donn sa servis pep Seselwa. Se pa en nouvo lopital ki pou sanz lasante Sesel. Sa provizyon pou donn lasante a tou pep Seselwa. Me se ki mannyer nou tret nou staff. Se pa stasyon lapolis Baie Sainte Anne Praslin ki pou met plis sekirite dan Baie Sainte Anne e dan Praslin. Se sa gard e sa serzan ki anndan ladan. Se li ki bezwen ganny war e ganny rekonnet pour nou dir sa i nou dimoun. Se zot ki pe provide sekirite pour nou pep. Se pa lopital La Digue, sa building ki pou sanz sitiasyon lasante La Digue. Me se sa staff ki travay dan lopital. Se li ki fer marse. Se li ki la akote bann pasyan. E se li ki nou bezwen gete. Se pour la rezon ki nou, nou dir, annou met dimoun, sa Seselwa avan politik. Se sa dimoun ki nou bezwen. E pli vit ki nou rekonnet sa dimoun, olye rekonnet zis politisyen, pli vit ki nou pei a tonm dan en nouvo semen ver progre e prosperite. Annou gete ki mannyer bann staff ki travay kot STC, dan tou son diferan brans. Eski se sa bann direkter, board of directors? Eski se sa bann dimoun ki afilye dan Minister Finans ki kouver sa bann departman ki fer marse? Swa se sa bann staff ki laba? Ozordi mon lapel pour Sesel. Ler zot vote le 27 Septanm, kalkil tou zot frer ek ser ki pe fer marse sa bann antite. Zot soufer avek kou lavi parey tou Seselwa. E ozordi nou, Lalyans Nouvo Sesel, nou dir, si ou travay dan Air Seychelles, ou ganny ticket rebate pour al deor avek ou fanmir. Si ou travay dan en lasenn lotel enternasyonal, ler ou vwayaze, ou benefisye avek kek konsesyon. Me ler ou travay kot STC, sa bann dimoun ki fer marse sa STC, kot Seselwa i desann toulezour pour al fer shopping. Mwan, mon ale tou le Sanmdi bomaten e mon koz ek bokou staff e bann dimoun ki la anndan. Akoz ki nou pa war li neseser pour nou bann staff ki fer marse STC dan tou son brans, depi sa enn ki airport, depi sa enn ki kot duty free anvil, sa enn ki dan tou bann brans ki afilye avek wholesale, akoz zot pa ganny en konsesyon? Ler ou mars devan lakour dimoun, ler ou demann en dimoun kot ou travay, i dir, bon, mon travay kot elektrisite. E ler ou dir, be ou oke? I dir, non, msye. Mwan osi mon annan problenm pey mon bill. Kanmenm mon kot elektrisite swa delo, mon annan menm problenm ki tou Seselwa. Sa i anmenn nou a de pwen. Si tou Seselwa i annan sa problenm, se ki nou bill elektrisite ki gouvernman LDS i anmenn kot nou tou le mwan, i tro ser. I tro ser ler ou konpare li avek sa ki antre dan lakour en dimoun. Si i tro ser, gouvernman i annan de keksoz pour fer. Enn se bes sa pri ki i kapab fer. E mon a dir li ase dan en mo ki mannyer ou bese, se ou tir 1 roupi lo taks ki antre, ki zot mete zot konman gouvernman, lo sa fuel ki al kot PUC. Ler ou a'n bes li par 1 roupi, e si ou zenere par de, ou pou war ki bil elektrisite, ki lakantite fanmir pe soufer avek, sa bil ki LDS i donn zot tou le mwan, i a bese, e zot a ganny zot en fason pour zot gard en pe larzan dan zot pos. Menm zafer pour delo, menm zafer pour gas, e menm zafer pour benzin lo laponp. Ler sa bann fuel i ariv Sesel, gouvernman i met apepre 8 roupi e kek lo sak lit ki, avan ki zot partaz sa fuel dan pei. Bes li. Se gouvernman ki mete sa. I pa personn ot ki kapab claim responsabilite apar gouvernman Msye Ramkalawan ek son bann minis ki met sa tarif lo Seselwa. I kapab ganny bese. E i devre ganny bese. Pour les sa Seselwa ordiner, ler in ariv le 10, le 11, le 12, ankor annan keksoz dan son pos. Dernyen eleksyon 2020, gouvernman aktyel ti ofer zot 10 000 roupi konman pansyon sekirite sosyal. Apre nou'n zwe bliye. Ozordi nou dir ek dimoun, akoz ler nou'n pas devan zot lakour, nou'n santi zot soufrans. Sa lamizer ki gouvernman i met zot ladan avek sa 6 000 e kek roupi. I pa lozik. 6 000 e kek roupi i pa menm en allowance ki zot donn zot lekor pour zot diverti, kontan, al enjoy bann entertainments ki zot fer. Ozordi nou, nou pe dir, fodre ki sa vye Seselwa ki'n ed batir sa pei, i ganny son 10 000 roupi, e sa nou, nou pou fer li zis apre eleksyon. Bokou lot keksoz in ganny promet. Me bokou a bann keksoz ki ti dan manifesto dernyen eleksyon, ti antre dan bin listwar imedyatman apre eleksyon. Nou, nou pou vin alavan. E nou pou dir sa kontra ki nou pe fer ek pep Seselwa. Nou pou menm al dan detay pour dir, premye zour nou pou fer sa, dan 10 zour nou pou fer sa, dan 30 zour nou pou fer sa, e dan 100 zour nou pou fer sa. Sesel e Seselwa a ziz nou lo sa ki nou fer. Me pour nou arive delivre lo tou sa ki nou promet se pep Seselwa ozordi, nou konnen ki nou bezwen fer ki lekonomi i marse. Wi, nou pou diversifye lekonomi. Me nou konnen baz pli enportan ozordi pour Sesel, pour son lekonomi, se lendistri touris. E avek bann dimoun dan sekter prive ki nou pou travay avek, nou pou remet an eta lendistri touris imedyatman. Nou pou bezwen reanmenn laliny aeryen sorti Lerop an direk pour Sesel. Nou pou bezwen ofer sa fifth freedom, sorti Sesel pour al dan en lot pei. Nou pou bezwen met lefor e tou lanfaz neseser lo sa lendistri touris ki fer viv lakantite dimoun dan nou pei Sesel. Menm ki resaman gouvernman in leve e in al en kou erport pour dir ek taksi, apre 4 an nou pou tir ou dan highway. Ou pa pou bezwen dormi dan highway ankor, me ou kapab redormi dan ou loto anndan dan erport. Sa se en lensilt pour tou taxi drivers. Ou'n met li dan semen pandan 4 an. Nou, nou pe dir, se pa al dormi erport ki solisyon pour ou. Se anmenn plis pasaze pour debark Sesel avek en lendistri touris ki marse pour ou al erport e toultan ganny kours. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Lalyans Nouvo Sesel pou vin devan zot dan sa eleksyon. Mwan avek Madanm Payet, nou pou vin devan zot e dir zot nou pa vin maltret personn. Nou pa vin ensilte personn. Me nou pou kontinyen zis dir sa ki nou, nou pou fer. E nou pou rod bann keksoz ki zot pa'n fer. E dir pep Seselwa, ou kapab ganny sa bann keksoz. Se pa koup riban ki pou sanz lavi en Seselwa. Me se fer keksoz arive ki sanz lavi en Seselwa. Ler nou'n ekout konferans lapres lo proze erport, in fer mwan sourir. Sel keksoz ki Prezidan Ramkalawan pa'n fer, dir pour dir se Msye James Michel, ki'n orkestre sa lamitye ant Sesel avek, li ti dir sa bann Arab, me plito UAE. Msye Michel ki ti orkestre sa. Me mon pa konpran akoz i pa'n kapab dir Msye Michel i met sa lo mon ledo. Mwan, mon ti zis minis touris ek kiltir sa letan. Pa mwan ki'n organiz. Me sa ki mon kapab asir Seselwa, ki ler nou, nou pran pei, tou bann pei zanmi ki vin Sesel e ki le travay avek Sesel, e ki le fer biznes ek Sesel, e ki le debark Sesel, pou bezwen swiv lalwa pei. Pou napa avyon ki pou al lo okenn zil si pa'n ganny clear par Sesel. I bezwen ganny clear pour fitosaniter, customs ek imigrasyon, war lekel ki antre dan nou pei. Ou ti a krwar ki en dezyenm airport ti a lo Praslin. Me non. Nou prefere al anmenn kot en zanmi, i annan son zil, ki a fer sa ki i le avek. Nou pe detri sa ki nou annan. Nou pe fer ki pei pe perdi kontrol sa ki i annan. Nou ti annan Aldabra, e ozordi bann dimoun sorti dan bann pei deor, i al lo jet ski. I al lo jet ski dan Aldabra, dan lagon Aldabra. Menm ki toultan, mwan zanmen mon'n ariv laba, me toultan nou'n ganny dir sa i en labote eksepsyonnel. Ozordi i vin playground bann ki lo Assomption. Si nou fer sa, sa destriksyon keksoz ki pour nou, ki nou pou fer ek sa Seselwa? Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Pep Seselwa, letan nou pe propoz sa meyer Sesel pour tou Seselwa, nou bezwen osi gete ki mannyer nou ed sa dimoun achieve son plas, pran son plas dan sa meyer Sesel. Nou dir nou kontan nou bann artis. Nou kontan bann dimoun ki perform. Nou kontan bann dimoun ki penn. Nou kontan bann dimoun ki devlop sa kote artistik nou pei. Selman, lo menm letan, ler zot fer vin en keksoz ki zot bezwen pour zot travay, nou met taks lo zot pour anpes zot kapab al pli lwen, pour anpes zot kapab vreman prodwir sa ki zot, zot in ganny doue avek. Pa nou tou ki annan sa don. Si en dimoun ki penn, ki fer lapentir, i annan sa don, annou ed li. Akoz ler i vann, pei benefisye avek foreign exchange. I anmenn plis keksoz pour touris aste. E nou menm, bann lakour Seselwa, i kapab aste en pti lapentir olye rod bann ki sorti deor. Dezyenm keksoz kot nou bezwen absoliman gete ki mannyer nou pou ed sa Seselwa bes son kou lavi, se reget profi ki STC. Mon pa pe dir ou bann dimoun dan sekter prive, ki STC i fer lo Seselwa. Zot ti ganny kree konman sa baz pour kontrol pri lavi. Pa kontrol par lalwa, kontrol par profi ki zot fer. Si nou arive fer 60 milyon profi, nou, olye met sa dan consolidated funds, kote zot pe mete, dan ki kof, pa ti a pli byen ki sa Seselwa i ganny en keksoz pour li manze, pour li nouri son piti? Olye war fanmir ki sel repa ki son bann zanfan i gannyen, se sa repa kot lekol. Aswar, i al dormi ek son pti vant byen vid. Si sa nou santi pa akseptab, Prezidan i kapab zis asiz ek son board of directors pour STC e donn en lord pour fer sa arive. Si i lanvi. Si i pa lanvi, i kit li lanmenm e Seselwa li, i kontinyen soufer. Trwazyenm pwen lo sa menm size, se sa enn ki en lensilt pour tou dimoun Praslin e tou dimoun La Digue. Deza kou lavi i pli ser, akoz zot bezwen anmenn bato pour zot anmenn zot bann provizyon, zot bann marsandiz, pour zot vin aste zot bann zafer. Eski nou ti vreman bezwen met en taks ankor lo sak dimoun Praslin ek La Digue ki vin Mahé, apre tourn kot zot, savedir i kout zot de taks. Enn pour debark Mahé, enn pour debark La Digue. Si sa pa en lensilt pour sa Digwa e sa Pralinwa, mon pa konnen. E ler en dimoun ki dan bato, ki okip bato, ki annan bato, i dir mwan pour li met son flap ater La Digue, pour li met en bef abor, pour anpes sa bef ganny trennen dan en palan, i kout li 1500 roupi. I pa lozik. Konbyen sa bef pou ganny vann ler i ariv Mahé? Apre nou tou nou dir kou lavi i ser. Lavyann lokal i ser, i pli fasil sorti a bann sorti deor, Brezil, etsetera. Annou vin realis ki nou bezwen siport nou dimoun lokal, rann son lavi pli fasil, ed li. E se sou lamenm laliny ki mon le koz bann benefis bann fermye lokal. Fermye lokal i provide nou avek food security. I pa dan nou lentere alor pour asire ki si en dimoun pe prodwir lavyann swa legim lokalman, ki zot merit ganny sa sipor neseser. Si nou bezwen rod fason pour nou ogmant pri lo bann ki sorti deor, i pa i pli bon pour nou bann fermye lokal ki donn nou sa prodwi fre, sa prodwi ki napa okenn hormones ki'n ganny met ladan, sa prodwi ki healthy pour nou tou kapab konsonmen? Annou met dimoun avan politik e annou asire ki Sesel ek Seselwa i war son dimoun an premye, olye war tou dimoun sorti dan tou pei lemonn ki dousman, dousman pe ronz sa Seselwa, pe ronz lavi sa Seselwa e rann nou lavi pli difisil. Mersi bokou. Mon apresye ki zot in ekout nou sorti kot Lalyans Nouvo Sesel. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Ozordi, mon kapab dir, i en vre lapel ki'n fer nou kree sa mouvman politik. E la, apre ki bokou bann zenn, bokou bann sitwayen konserne, ki'n diskit ek mwan, ki'n vwar avek mwan, ki'n ler pou annan petet madanm dan politik Sesel, bann madanm ki'n toultan konserne par son pei e ki'n touzour kontribye en fason ou en lot, konman pandan plizyer lannen dan lekonomi nou pei. Ozordi, akoz apre konsiltasyon avek bokou dimoun, ki tou dimoun ti dakor ki Msye St Ange i sa kandida ideal ki kapab vin avek mwan e ki mwan menm mon war pour dir avek son konesans enternasyonal, avek bann travay ki nou'n fer ansanm, nou'n ganny en kantite sikse dan lepase. Mwan ozordi, akoz mwan tousel, dan leta aktyel nou pei, mon pa pou kapab fer sa latas tousel. Msye St Ange ek mwan, nou konplemant kanmarad. Mwan, mon plito en businesswoman ki ozordi, byen evidaman, i enportan pour nou konn zer pei, met keksoz lo son lipye e fer sir ki taxpayers' money, ki larzan lekonomi Sesel pe prodwi, i ganny servi pour lentere son pep, pour lentere byennet son pep, e ki nou kapab pran sa bann reveni, fer li friktifye, anmenn li lo sa nivo ki demen, sa pti popilasyon ki nou ete, mon kapab dir ki pep Seselwa, zot kapab annan vwar lavenir pour zot, zot zanfan. Nou bezwen en gouvernman ki kapab kree en sistenm. I vre ki nou sistenm ledikasyon in deteryore. Ozordi, nou kapab dir, tou dimoun i dir ou i annan petet 75, 80% bann teacher ki below teaching level. Vedir ki ledikasyon nou pe donn sa bann zenn. Ozordi, an plis ki nou konnen nou sosyete in evolye, i annan bann zenn, bokou bann zenn manman ki tousel, ki annan avek de, trwa zanfan, ki pe fer fas, zot bezwen travay zot menm, zot ki bezwen swiv ledikasyon e anmenmtan elve zot bann zanfan. Me ozordi nou bezwen avan tou asize, regarde kwa ki fodre ganny fer, zisteman, pour anreye sa bann fleo sosyal ki pa pe ed marmay al lekol dan en lanvironnman ki prodiktiv e ki donn zot en lavenir. Mon krwar ozordi nou annan en ta fleo, ki swa sosyal, nou konnen bann zenn marmay ki lo sibstans, nou annan en vre fleo sosyal, i annan solisyon. Ki nou, antan ki Lalyans Nouvo Sesel, si nou vin o pouvwar, nou pou fer li. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. I ler pour nou revwar keksoz ki fodre ganny fer pour zisteman adres sa bann dimoun ki'n ganny kit deryer, bann dimoun ki bezwen led pour zot remet zot a nivo. Nou annan en gro travay pour nou fer pour remet nou zenn fitir zenerasyon lo zot lipye. E sa, i annan lavolonte, e mwan, mon commit, mon pou met tou mon zefor avek tou nou, avek nou lekip, nou pou fer li e nou bezwen fer li. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Eleksyon ki devan nou, kot Madanm Daniella Payet ek mwan menm i kandida prezidansyel e vis prezidansyel, i eleksyon pli enportan ki Seselwa in deza fer fas avek. Enportan akoz swa nou pou kontinyen kot nou ete, swa nou pou war sa vre sanzman ariv Sesel apartir de 27 Septanm sa lannen. Tik anler, tik tou anler pour prezidan. Nou pou desann le 27 Septanm. Nou pou desann pour nou al vote. Sesel i ver, nou pou vot ver. Pour Seselwa ganny en vre sanzman. Sa ti en progranm politik an preparasyon pour eleksyon prezidansyel mwan prosen. Progranm ti an faver Msye Alain St Ange, kandida LNS. Sa ti osi dezyenm seri wit progranm 26 minit ki permet sak dimoun ki met kandidatir pour eleksyon prezidansyel lans son kanpanny pour prosen eleksyon lo SBC. Demen, nou pou pas bann progranm pour eleksyon Lasanble Nasyonal.